pawl kikhensakte. Na ngai vo. Mi khempeuh in a buaih kithei lo, pawl kikhen leh a om laite khial maw, a taite khial maw la kithei lo. I siate ki-it lua mipite na. Na kisia lua i maizum kei, tai leng la a om lai sia ki-it, om leng la a tai sia ki-it. En thei lo in ah, ei le ei khawng kihua, i zi in a om lai it, i pasal a pai it, kikhen kikai kei. Hoih tak ngai. Pawl kikhensak pen pawlpi mi, mi palang zudawnte, bangete numei kizuakte hi lo hi ve. Pawl kikhensak pen siate bek in khensak thei ve, na thei uh hia? Na ngai. Tua siate lakah kua sia hiam i theih kul lai ve. Kan khia. Tua na theih sia pen a maitak pan ten liang kawk le lo lau kei uh. Na kawk nop leng sam aw, ken na ngei pan ong huh dih lai. Ok. Judah lian 1 a neu 19. Mi nupa kikhensak, mi bangkua kikhensak, mi pawl kikhensak sia min pua pen them zong cik zel lo a i kawk dih ve. Pasian dan a tua pen. Judah lian 1 a neu 19. Hih mite in pawl kikhenna piangsakin amau pumpi deihna bangin gamta uh a, Kha Siangtho zong nei nai lo uh hi. Pasian gen ciamteh. Rom a lian 16, a neu 17 pan 20 i sim ning maw? Pawl kikhenna. A kikhensakte kankhia a gimnam dik unla, na tel sinsin tak ciang hih Lai Siangtho a mai ah sim lecin. A mit khawng hei pumpum ding a, a thuak zawh kei a ihmu khawng kinei, ihmu lo sim ci leucin. Ken nak tuak lua, ka gil vah e vau ta kei. Rom a lian 16, i doctor namte pawl pen amau tua la sian mahmah ve. Ei dante pen amau pen khat veivei hong pakta, khat veivei pen hong lau, khat veivei pen ek ang sim lo cianga. Tuate i tak ciang a ihmu kinei. Minute 1 sung nak mau. Kei zong hi mau ka ci ve. An leu cin maw. Rom a lian 16, a neu 17 pan 20. Lawmte aw, note theihsa thute gensia langpangin mite upna nawngkaisakin pawl a kikhensak mite kidawm un. Tua bang mite in i Topa Khrist na a sem hi loin gilpi vai bek a sem uh ahi hi. Leitung bup in za vo. Sim lai ding. Lai Siangtho a sim nuam lo a upna nei a kisa lawihai a bangte honkhat in tuate pen um leuleu ci in a, hih siapa man deh ci zui kha kha lai lai. Hai cih taka hai. Mi pawlpi khong ngu in a tua pen hoihsan zik. Zum thei lo. Ng sim lai ning maw, bangzah taka amau tang khem cih. Gilpi vai bek a sem uh ahi hi. Amaute in mite phatin kamkhum nono zang uh ahih manin mihoih pawlkhat a khem zo uh hi ci zen a ve. Mihaite ci lo. Pil a kisa, hoih a kisa piante mah khem cip mang zo hi zen a ve. A lungdamna thu tawh kisai-in na cihtakna uh mi khempeuh in thei ahih manin hih thu ah kong lungdampih hi, kong lungdampih mahmah hi. Kong gen nop e ah, gupkhiatna nei khinta, piangthak khinta, Pasian zong um khinta, lawp thei pianta, ahi hanga Lai Siangtho paizia tel vet lo a kan vet lote ahi ve. Tua limtak hilh kik a ve, Paul in ah. Pawlpi man kan upna man kan koih khin napi a, bang a suktai tuktai na uh vuam? Tua bang a man lo siate hi nungzui kei un. Hoihtaka kong hilhsa na sansa uh lo hiam? Bang hih bangin ah hong nungak a hong tahsan kik na hi vuam ci a, a hilh ahi ve. Sawltak lian 20 a neu 30. Na sa lua ka cianga Pasian ah ka sisan lot, ngun lot ngahsak. Pasian in ah amah na pang taktak leng maw, Lai Siangtho khawng tam veipi sim kul lo. Hong hehsak luatnate le hong lungdamsak luatnate sim leng teng lanlan hi lo maw. En leu cin. Sawltak lian 20 a neu 30. Note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zawlkhiat hun hong tung ding hi. Ciamteh.